Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun halo briefing ofisiál ho governu, liuliu kargu xefia no ho diplomátiku sira, kona-ba mudansa klimátika iha kinta-feira ne'e. Objetivu husi briefing ida-ne'e, hakarak hasa'e kooperasaun kona-ba pozisaun Timor-Leste nian ba asuntu mudansa klimátika iha nivel rejiaun no iha mundu, inklui atualiza benefísiu negosiasaun mudansa klimátika ba Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas hateten, atividade ida-ne'e ko'alia liu kona-ba mudansa klimátika, tópiku ida ne'ebé importante tebes. Negósius Estrangeiros organiza semináriu ka briefing ida kona-ba mudansas klimátikas. Tópiku ida ne'ebé ke importante, ne'ebé ke ohin loron iha mundu kauza preokupasaun, no mós dezafius barak, ida-ne'e mós implika Nasoins Unidas, liuhosi nia konvensaun ba mudansas, enkuadramentu planu programa Nasoins Unidas kona-ba konvensaun mudansas klimátikas nian, ne'ebé ke halibur mundu atu bele tau hamutuk hanoin ba kestoens sira ne'ebé ita hasoru. I ita Timor-Leste ho orgullu, neste momentu ita iha mós ita-nia embaixadór, embaixadór Adão Barbosa, ne'ebé ke nia hanesan embaixadór ida ba mudansas klimátikas, ne'ebé ke iha mundu, iha enkontrus multilaterais sira-ne'e, konferénsia sira-ne'e, iha ne'ebá sempre aprezenta kona-ba dezafius, fundus ba lakon no estragus nian sira-ne'e hotu, tama asuntu sira seluk, liuliu kona-ba ida mudansa klimátika, impaktu husi mudansa klimátika ne'ebé ke tasi nia nivel sa'e, ita-nia mota tun, rai monu, rai manas, buat oioin ne'e, orsida señór embaixadór esplika didi'ak, i ministériu sente katak importante tebetebes ba diplomata sira atu haklean di'ak liután koñesimentu, tanba ne'e mak ohin embaixadór Adão ne'e partilla ho diplomata sira kona-ba nesesidade i importánsia ba asuntu ida-ne'e, asuntu ida preokupasaun globál ba umanidade, ba mudansas klimátikas, alterasoens klimátikas, ne'ebé ke ita haree ohin loron ita sente duni. I nia manas mós maka'as, dala ruma tasi nia nivel mós sa'e, ahi mós han rai iha fatin balu-balu, balu mota tun sobu sasán oioin, tanba ne'e mak ita-boot sira orsida enkontru embaixadór, entrevista embaixadór Adão, atu bele hatene di'ak liu, tékniku liután. No entantu, ministériu iha papél ida importante tanba tuirmai agora mós iha COP30 iha Belém, iha Brazil, ne'ebá asuntus mós hanesan. I Asembleia Jerál Nasoins Unidas mós iha setembru UNGA ne'e. Ne'e mós asuntu barak tebetebes ligadu ba ida mudansas klimátikas ne'e, tanba ida-ne'e Timor-Leste tenke preparadu i ita mós hatene katak ita-nia diplomasia polítika internasionál ita tau iha mundu, iha atividades oioin, programas oioin, ne'ebé ke reprezenta husi ita-nia embaixadores, ita-nia misaun sira, tanba ida-ne'e reforsa iha ne'e bagajen ba ita-nia diplomata sira atu nune'e mais adaptadu, mais atualizadu kona-ba sirkunstánsias, dezafius hotu-hotu ne'ebé ke hasoru, atu bele responde ho didi'ak, ho kualidade, ho kompeténsia. Iha fatin hanesan, Embaixadór Timor-Leste ba asuntu mudansa klimátika, Adão Soares Barbosa afirma, mudansa klimátika ne'ebé mak Timor-Leste hasoru daudaun ne'e, hasoru ona iha pasadu no mós iha futuru. No bazeia ba risku no vulneravel sira ne'ebé Timor hasoru. Ezemplu udan ne'ebé mak hamosu inundasaun, rai halai, no sedimentasaun no mós akontese bailoro naruk. Hirak ne'ebé mak Timor-Leste hasoru agora daudaun, iha pasadu no mós iha futuru. I bazeia ba risku ho vulneravel sira ne'ebé maka ita hasoru, por ezemplu, udan-been ne'ebé maka hamosu inundasaun, bailoro naruk, rai halai, sedimentasaun, no mós nivel tasi ne'ebé maka sa'e beibeik, bele rezulta estragus balu iha área ekonómiku no mós área não ekonómiku sira. Ne'ebé orsida sei esplika ida-ne'e ba ita-nia stakeholder sira, ita-nia parseiru sira, no mós diplomata sira ne'ebé maka ohin mai partisipa enkontru ida-ne'e. I hafoin bazeia ba ita-nia vulnerabilidade risku ita hasoru, ita sei fó mós pozisaun Timor-Leste nian, liuliu pozisaun ne'ebé maka liga ba prinsípiu jerál balu husi Konvensaun das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas nian, ne'ebé mak temi dehan katak mudanças climáticas ne'e komún ida, maibé diferenciadas iha parte responsabilidades husi países dezenvolvidu sira, no mós países em dezenvolvimentu sira. I sei esplika mós kona-ba justisa klimátika. Tanba Timor ninia emisaun gás estufa sira fuan loos, 0,003% kompara ba emisaun globál. Maibé sofrimentu ne'ebé maka Timor-Leste hetan ne'e liu fali ninia kontribuisaun ba mudansa klimátikas. Entaun ita sei esplika uitoan kona-ba justisa klimátika ne'ebé maka presiza deside, presiza define iha nivel internasionál, atu nune'e Timor-Leste ne'ebé maka vulneravel liu ba impaktu mudansa klimátikas ne'e merese duni atu simu orsamentu klimátiku sira husi mundu globál, rejionál ou bilaterál balu, atu bele habiban Timor-Leste hodi halo adaptasaun, mitigasaun ba gás estufas, no mós kapasidade, no mós liuliu maka atu bele halo reabilitasaun ka rekonstrusaun depois de dezastre mós. Sira bolu dehan katak lakon no estragus ne'e. Ne'ebé país emitores sira presiza fó sira-ninia suporta orsamentu, teknolojia ho kapasitasaun ba Timor-Leste. Ida-ne'e maka hanesan konkretizasaun husi justisa klimátika mundiál atu bele interpreta ba Timor-Leste. I pontu tuirmai fali, ita mai ho ita pozisaun maka sei ko'alia kona-ba prinsípiu sira-ne'e. I ita pozisaun krítiku ida tan maka dehan katak país sira ne'ebé maka hasa'e emisaun maka'as, sira tenke hatún emisaun maka'as atu bele neutraliza impaktu mudansa klimátikas ba oin. Ne'ebé ita-nia hakarak ne'e to'o iha 2050 ne'e, ema iha neutralidade karbonu, ema iha polítika balu ne'ebé maka presiza tau iha fatin atu limita temperatura mundiál ne'e labele sa'e liu 1,5 graus Celsius. Se liu fali 1,5 graus Celsius, klaru katak bee sei maran hotu. Ou udan mai maka'as tiha, hamosu tiha inundasaun, estraga tiha sasán sira-ne'e, hotu tiha ne'e paradu tiha. Paradu hotu tiha, liu tiha fulan balu mak ne'e tun fila fali. Bainhira tun fali, ita-ninia ai-horis sira ne'ebé ita depende ba ne'e mate hotu ona. Entaun fó risku ba ita-ninia vida ekonómiku, ita-ninia seguransa ai-han, ita-ninia sustentabilidade, karik vida moris ninian. I ita ko'alia barak liu kona-ba atu hamenus ema kiak ne'e ne'e sei la atinje, tanba de'it risku klimátiku sira-ne'e. Ne'ebé ita-ninia pozisaun maka husu ba país sira atu redús sira-nia emisaun gás estufa sira, no mós fó sira-ninia ajudus balu, orsamentu, teknolojia, kapasitasaun ba Timor-Leste atu bele adapta ba mudansa klimátikas, no mós bele hatún emisaun gás estufas ho dalan ka maneira dezenvolvimentu sustentável i dezenvolvimentu ne'ebé maka mai ho karbonu baixu. Mudansa klimátika orsida sei esplika, mas kauza loloos maka atividade umana ne'ebé maka hasa'e karik emisaun liuhusi atividade, por ezemplu, indústria, fábrika boboot sira-ne'e, karik transporte sira, transporte ne'ebé maka Timor transporte iha, mas la, ninia númeru la hanesan ho países dezenvolvidu sira. No mós karik atividade agríkola ne'ebé maka envolve ona teknolojia aas, envolve ona adubus ne'ebé maka la orgánika, ida-ne'e bele hamosu gás efeitu de estufas ba atmósfera. Agora, seluk tan mós lixu sira ne'ebé maka hamosu husi karik sidade kapitál sira boboot sira-ne'e. Ita-nia lixu mós iha, mas lixu ne'e ladún barak hanesan lixu ne'ebé maka husi rai boboot sira-ne'e. Buat sira-ne'e maka hamosu gás efeitu estufa sira. Ninia konsentrasaun to'o iha atmósfera ne'ebá, loron aumenta, ninia konsentrasaun mós aumenta. Entaun ida-ne'e maka bele hamosu mudansa iha temperatura. Tanba konsentrasaun gás efeitu sira-ne'e iha atmósfera bele fó dalan ba enerjia manas husi loron ne'e tiru mai to'o iha mundu, mas bainhira manas sira-ne'e refletadu husi superfísie rai atu sa'e fali ba espasu livre, sira satan tiha, entaun manas ne'e haruka sele entre konsentrasaun gás efeitu sira-ne'e ho mundu ninia superfísie. Hanesan loos ita para tiha kareta iha loro laran, vidru ita hasai hotu tiha, loro manas bele tama liuhusi vidru ne'e, mas manas atu sai fali husi kareta laran ba liur ne'e dalan la iha. Entaun, manas iha kareta laran aumenta. Hanesan loloos akesimentu globál maka mosu iha mundu ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé ninia konsekuénsia maka temperatura mundu tomak aumenta. Iha Timor temperatura aumenta kuaze 0,0016 graus Celsius por ano. Ne'ebé ita-boot sira haree, Maubisse ida uluk malirin demais ne'e agora komesa manas aumenta. Dili ida uluk malirin uitoan ne'e agora manas aumenta tan ona. Konsekuénsia maka manas sei aumenta fó impaktu ba formasaun. Entaun, kuda-been ne'e maka uluk normál ne'e komesa tun ladún tuir tempu ona. I udan ne'ebé maka dala ruma mai ho karik intensidade ladún maka'as ne'e agora sei maka'as loos ona. I volume kuda-been karik aumenta iha tempu udan, iha fulan balu iha tempu udan, liuliu Dezembru, Janeiru ho Marsu. I anualmente kuda-been tun, mensalmente kuda-been sa'e iha fulan balu durante tempu udan, maibé anualmente kuda-been tun iha Timor-Leste. Entaun, hamosu problema boot ba ita-nia vida ekonómika. Portantu, partisipa iha atividade briefing ne'e mak Diretór Jerál, Diretór Nasionál, Embaixadór balun, inklui mós kargu xefia sira iha MNEK. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.